Gaki agendete konekigwa korwa ase ensemo eye Wizara Isemi nigo tokoirana ase ekaunti ya Nyamira. Rituko ria rero nigo egati amenye korwa ase ensemo eria ya Siara eye egotoka ase ward ye Rigoma ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira. Nigo bare nomochano kobwatekana amo nomorero oyio nyakobogwatika obotuko bw'okiera rero. Abwo ase boigo banyakoba bakobarera ase rinene kobwatekana amo nekiacha kia omorero oyio goika bono iga nkeramanyekana. Gokwana chingaki echio nigo abange babeire bagotea buna nere buya egati ya eserikari y'ecounty ya Nyamira inse y'omogabana bw'ecounty eyio omosike Amos Omunyaribo gochia korigereria na bakwane king'ango chiare kobeka chigari chi'omorero buna enchera emo yogokonya oroboti orwo buna tokomanyigwa nomoriki oito korwa ase ensemo eyio Fred Agari. Rituko erimo rioka magega y'okoenigwa kw'abana batato abwo basiria amagima abo ase ogwateka kw'omorero ase enka yabo chinsemo chi'enyangori, nigo eamatende korwa ase ekenyoro gia Siara Rigoma, ewodi ye Rigoma Bogetutu Masaaba Ecounty ya Nyamira, yamochia amakweri magega y'omorero gwateka obotuko bogokiera rero na gosiria enibo enyinge kegima. Nkorokwa Douglas Okara, ase egasi toteneine amo na omochie one, ase ensemo ya Siara Rigoma. Ase obotuko bwa bogokiera rero, chiarenge chinsa ang'e saa saba chigochia koba saa nane, nabo twaboka twanyora omorero obwate chinyomba, ntomaeti echanso ya omorero oywo, nabo twa abanto bacha gotorimisia nabo batema, nchiarima lakini ntochieti gochikonya. Nabo chiarima chiagansa buna mwarorire igaa. Bono tokumeti ng'a nkeri ki kiareta omochando oyio, na korora nonye esitima ncharenge oo at that time, bono nabo toichanete igo ng'a nkerengererio ki kere ase ase aya tomenyete. Toyoumia ase enyomba tomenyete na eng'ao na abana, aa na ase enyomba ase toko enga buna toratebe ase tokoragerera, gose buna echikoni toranyete ebinto bionsi pi biaye biaera pi. Kera gento kiaye ororo, buna kwa buna kwarigereria kiaerete. Nigo twakonya korwa nonye na ekero, bare batano, bonsi nabo tomenyete nabarabwo ase enyomba eye ere moino aa, aro ntwa ntore safe kera omonto. Tansusi nkoroku, gotwaraire obotuko bwa rero, ko nachia gotaboka nanyora omorero ogo ore omonge, igo ore kwera, naigwa ng'a na embura egotonya. Lakini ekero nachia korusia ebasi korigereria, igo nanyora omorero ogo obwatete chinyomba echi chiane echikoni, na eywo nkoeneria kera egento kiane, biabwatirwe omorero. Gento nkeiyo twatoria nari nasoka gingotaba taba nachia koigora egeita giansinya koigora, lakini omwana oyomo ocha kong'igorera abanto bacha batoa obokonyi. Nigo eamate eye iga yairanerie mbuya ase Nyasae ase okobatooria amagima abo korwa ase riera ri'omorero. Nonya nabo nigo kwabeire okoboria okonene gochia ase chiamate chionsi koba maiso, chingaki buna echi iga ogwateka kw'omorero yabe ogwateka kw'emerero kwabeire gokoenekigwa ase chinsemo ao ao. Gosikita nyanchama, nigo nachire korora abaminto naro naigure babwatirwe nomorero obotuko bwa rero, kobua mono egekora eke naende ngiakorekanete ewiki eria nyangori iga aria abwo ase abana batato bakwete. Naende twabaeneti igoro. Kobua mono bono naende egekora eki kiarorekanire iga iga onye ndiri maiga abana batoka nyomba barenge iga abwo ase bakoeneria, naende ake naende abana nabo bagocha gokwa batano ase omochie oyo. Bono Nyasaye na omwegenwa atokoreire ayare amanene, intwe ntokomocha komoiraneria ng'a mbuya mono ekiagera bonsi batokire bare moyo, ebinto birabwo mbitoki inse, naende nabo bakogora ebinto binde, tiga Nyasaye atokonye twensi naende atosesenie. Ase engencho ebikoro ebi biabeire bigokorekana, gaki Nyasae ebinto ebio twakabiigure korwa iga aria atambe atambe chikaunti ching'ao, bono mabiekire baka nyomba. Ginkoribotere getembe korwa ase ekenyoro gia Siara Rigoma, ewodi ye Rigoma Bogetutu Masaba ime y'Ecounty ya Nyamira, inche Fred Agari.